Нырысетӥ суредъёсыз апаезлэн дышетскон книгаез вылын. Нош табере солэн ужъёсыз пӧртэм адӟытонъёсын малпаськонэ выйыто. Туннэ куное туж мур адями. Улонэз шӧдыны, солэсь котькуд минутсэ ческыт-а со, курыт-а, зэмос яратыны быгатӥсь адями. Туннэ студиын Василий Морозов. Ӟечбуресь, Василий Николаевич. Ӟечбуресь. Тани но нырысетӥ ик таӵе юан ай. Тӥляд суредаськон сюресты зэм но-а апайдылэн книгаез бордысен кутскиз, книгаез вылысен кутскиз? Ну, озьыгес, наверное, мон со книгаосты, тетрадьёсты жаляме малы ке ӧй вал, и, например, азьлон же тетрадь но мар но школае сёто вал, да? И вот со мынэсьтым кык арлэсь бадӟымгес, школае мынэм, и тетрадьёс сётъямын, книгаос сётъямын, школаын сёто вылэм соку, так. И со первой страницаосын гожъяськыны кутскемын, а мон последней страницаосыз суредаськыны кутскиськем со тетрадяз ик, так. И, значит, сестрае мынам адӟем сое, да, и бӧрдыса-бӧрдыса маме доры, вот кызьы со, значит, малы мынэсьтым тетрадьме портитьтэм вот это. И вот сыӵе дыр вал, да, мынам. Сюриз-а? Да, конечно, как всегда, мамалэсь шедиз мыным. Вот. А кызьы ӧд куштӥське сэре суредаськонлэсь собере но? Так мон мар шеде вал, огъя суредасько вал. Фанера ке, фанера вылэ, тани шифоньер берын чисто фанераос вал, азьлон ДВП вал. Нет, ДВП ӧй вал на соку, фанера вал. И фанера бере вот отын самолётъёс, пароходъёс, и тани книгаос вылэ, малы ке азьлон Казьмасын милям ведь тоже книгами ум басьтӥське вал, сётъяло вал школаысь, да. И мон вал за седьмой класс, по-моему, книга, русский язык и литература, да, вот это. И отын мынам каждой страницаез, одӥг страницаез но суредатэк, суредтэк ӧй вал. Нош мон тодӥсько, тӥляд школады же ӧй вал суредаськонъя дышетӥсьты. Ӧй вал, да, милям учитель, значит, истории нуэ вал, значит, рисование. Но со, шуоно, жаль потыса, что озьы нуыны кулэ ӧй вал, конечно, али мон тодӥсько озьы, со не просто яратыны кутскиськод со суредаськонлы, так со, наоборот, ну, как бы, уродлы дышетэ, уродлы дышетэ, озьы изобразительное искусствоез нуыны уг яра вал. Сыӵе югдур вал котырады, суредаськись тӥ нокызьы но луыны кулэ ӧй вал. Ага. То есть анайдылэсь сюриз, суредаськонъя дышетӥсьты ӧвӧл. То есть учебникез вылэ гожъяськиськоды, тӥледлы явно со понна но сюре вал. А тӥ всё равно быръиды суредаськисьлэсь сюрессэ. Ижкарысь ӝыт ужась художественной школа, да. Палихысь училище мынэмды вообще мон понна паймымон, Казаньысь училище. Тӥ вот быръиды ӝот-ӝот асьтэлы сюрес. Ну вот со тоже паймымон, да, наверное, Инмар, ну, всё равно, малпасько али вот как, Инмарлэн, наверное, сюресэз сётэмын вал мыным, что мон Палихе мед мыном, да. А Палих доры художественной школае пыри, потому что милям родительёсты гуртысь кошкизы улыны городэ. Если, конечно, ӧй ке кошкысалзы, мон отчы кыльысал Казьмасын, луысал, наверное, тракторист или шофёр луысал, кин отчы. В основном так, и улысал Казьмасын до сих пор али но так, может быть, так. Но вот соос городэ кошкизы, и мынам тани потребность, если вал художественное образованиелы, да, суредаськыны яратӥсько вал, вот мынам пересь атае, со фронтовик, и со городын улэ вал, мелькомбинатын ужа ни вал, со туж тыршиз мыным кытын бы художественное образование сётыны. И городын соку тани вал, значит, это самое, художественная школа, и вал, значит, это самое, школа оружейного мастерства, вот это, механический заводын. Но соос каждый ар уг принимать вылэм, ку мон лыктӥ отчы поступать карыны, так, шуизы, таяз ар приём уз луы, только на будущий год. И мон художественной школае пыри вот это, дышетскыны вот это. И вот отын кык ар дышетски, и мон соку мыным веразы Палих сярысь. Художественной школаын дышетскыкум, что сыӵе Палих вань, что тон сыӵе векчи яратӥськод суреданы, давай отчы мын. Капчиен пыриды отчы? Да, потому что вот кык ар художественной школаын дышетски мон, да, мыным со луиз достаточно, чтоб мон Палихе пырыны. Потому что мон, ну, номыр лэсьтыны уг быгатӥськы вал, мар сыӵе требование художественной школаын, да. А ведь со ещё не просто детская художественная школа, со вечерняя художественная школа, и со вал для взрослых. И мон самой егитэз, самой пичиез вал отын. И мыным даже, ну, замечание сётъязы, мон ӟучен, пе, урод верасько, одӥгез нылаш вераз вал даже, вераськыны уд быгатскы шуса, мыным туж возьыт вал, кылме вераны уг на быгатскы на вал соку, так. Вот, но йырам кылиз до сих пор со веранзы, вот это. И вот мыным кык ар тырмиз отын дышетскыны, чтоб поступатьтыны отчы. Потому что милям, ну, на самом деле, Ижевскын художественной дышетон, художественной школаосын туж умой, вот. Али но асьме художественной школаос умой дышето, и если котироваться по России, да, ну, шуом, лидирующих положениях милям. Положение али но озьы ик. Палехе берытсконо ке, со тӥледлы суредаськыны дышетон сяна мар ке сётӥз на ватсаса? Самое главное, наверное, сётӥз со черке ветлон. Мар со Инмар, мар со черк. Пересь маме вера вал трос Инмар сярысь, так, но соку ведь под запретом вал, так, вот, со, потому что милям со и пост возе вал, вӧсяськись туж вал пересь маме Казьмасын, так. А татын уже конкретно ку вуи, Палех со иконописный центр вал дореволюционный. Со столетний, многостолетний даже дышетон иконописьлы, так, со Палехын вал, Россиын, да, и со, значит, это самое отын кылемын, и вот училищеын, училище уже, так, вот вить ар дышетскыны отын кулэ вал, так, и отын вот именно дасямын вал, дасямын вот уже преподавательёс, кудъёсыз мудоръёс быгато гожъяны, да, тани Зиновьевез мон адӟи на, со уг ни ужа ни вал, да, со Герой соцтруда, художникъёс пӧлысь тӥ шедьтэ ай Герой соцтрудэз, да. Вот со вал сыӵе величина, и вот со и туж трос ужаз отын преподавателем, так, и солэн методикаез иконописной. И вот али мон со методикая тоже татын Ижевскын дышетско иконописной школа Ставросын. Мон понна валтӥсь юан: черке но мынӥськод ке, шуом, кыӵе ке но мудоръёс улэпесь кадь, а кудъёсыз ке но, кудъёсызлэн ке но ӧвӧл, улонзы ӧвӧл пушказ. И со мыным потэ, со шӧдӥське. Да, вот со туж шӧдӥське, тросэз же исследовательёс шуо, мудор со луло. И на самом деле, ку тани вашкала мудоръёсын, тани милям реставрационной вань али, да, Ставрослэн отделениез, так, ми отын учком, соос прямо, ну, как бы, уин пырид ке, наверно, соос верасько ас понназы вот это, мудоръёс. И синъёссы но вошъясько соослэн вот это, и, ну, паймымон, паймымон мудор ассэ возе кызьы. Ваньмызлы быгатонлык сётэмын-а мудоръёсты гожтыны? Ӧвӧл, даже вот али басьто мон ваньзэ асьмелэн профессиональной художникъёс, кудъёсыз вань асьмелэн Удмуртиын, да, и шуом, давай гожтэ, вот, например, Богородицаез, так, и мон верало, кудъёсыз али асьмелэн натюрморт, пейзаж гожъя, да, сюжетной линия, нокинлэн но уз пӧрмы. Тани асьмелэн кӧня, 84 члена Союза художников. Сёто вот сыӵе задание, шуом, давайте, вот тани мудор тӥледлы доска, вот краскаос, давайте, гожтэ. Но нокинлэн, сыӵе бадӟым вроде академиез быдтэмын луоз адямиос, так, но соос уз быгатэ сое гожтыны мудорез. Потому что со, прежде всего, внутреннее состояние, наверное, это самое внутреннее состояние где-то на 80%. А 20% со мастерство уже. А вот 80-ез со вот ас пушкыд тынад. Ну, то есть как раз со 80 процентэз, кудӥз улӟытэ со мудорез. Да, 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 да. Вот со самый главный, наверное. А малы тат мылкыдды кылдӥз тӥни та со школаез кылдытыны, Ставросэз кылдытыны? Кылдӥз мынам Шундыкар бере. Вож потыса со чиновникъёс, кудъёсыз от пионерских лагерей ужало, ну, шуом, да, сейчас али музонгес со нимзы, да, ну вот со лагерьёсын ку Шундыкар вал, ми нылпиосын отын суредаськом вал, стенной роспись даже, кык стенной роспись лэсьтӥм. Бадӟым фойе сыӵе, вот, и нылпиосын ми сыӵе этнической и кыз, сыӵе, значит, туж чебер кыз, вӧсяськон кыз, да, удмурт нылаш, пияш нылаш, удмурт дӥськутэн, со охотник нылаш, это самое, сыӵе чебер вышивкаосын, да, и беразы нылпиос сыӵе чебер гуртъёссэс суредазы, шуръёссэс, коркаоссэс суредазы, сыӵе чебер пӧрмиз. А сизьыл сое, сизьыл, да, соос тани лагерная группа быре, и сизьыл уже кутско, кажется, ремонт лэсьтыны. И соос сое просто ровно промазали, и всё. Вот мар понна, да, мар понна вот это. Нылпиос нылпиослы чебер сыӵе удмурт темая лэсьтӥзы стенную роспись, и всё, промазали. И вот собере мон малпасько, ну, мынам всегда кыӵе ке стенной росписьлы неравнодушное отношение вал. Видимо, соя, что мон миниатюралы дышетэмын, да, а шуо, кин миниатюрист, внутри со монументалист, а монументалист внутри миниатюрист. И вот соя мынам потэ вал это сыӵе стенной росписьёс лэсьтыны. И ку тани черке ӧтизы, возьматӥ ужъёсме, и, пожалуйста, давайте, давайте. И мон первым делом, ар дышетса, уже первая производственная практика, и черкын ми тани Якшурын стенной роспись лэсьтӥм, значит, первый курс бере, значит, и со вот уже, шуом, али но сылэ, али но сылэ, и каждый ар ветлӥськом, милям производственная практика, первый курс, и уже тямыс-а, мар-а черкез озьы суредам. Пока чисто орнаментальное вот это, чисто кудъёссэ, пока без ликов, без изображений, и ученикъёс с удовольствием суредало. И со бесплатно ми лэсьтӥськом. Только мед милемды сюдозы и кровать мед сётозы ызьыны. И вот отын вот кылемын уже, роспись кылемын уже. Может, 100 ар, может, чидалоз. Тӥ сыӵе котьку яратыса вераськоды семьяды сярысь, о. Али тани мон тӥледыз кылзӥськисько. Тӥ школа-интернатын но, тӥ Ставросын но, тӥ черкын но. А кызьы семьядылы дырды кыле? Асьтэлы кызьы, нылпиостылы, внукъёстылы кызьы дырды кыле? Ну, Инмар бере, наверное, соосыз сразу мынам семья, мынам нылпиос, да, мынам кышно, мынам вообще вот это, мынам корка, потому что ас пуктэм корка ещё дуногес луэ на, да, потому что вуж коркан ми улӥм, сэрттӥм, выль корка пуктӥм, и вот со процессэ всё равно со дышетӥсь адями всегда коньдонын сокем трос уксё басьтыса ӧз улы, шуом, материаллы уксё тырме вал, а лэсьтыны нокинлы вал уксё уг ни тырмы ни вал. И ваньзэ мон дыши лэсьтыны ас киыным, и кирпич но тырыны, и сварочный уж но лэсьтыны, например, да, пуэн, ну, пичиысен ужаны быгатӥсько вал, яратӥсько вал, да. Оло, нош мон янгышасько. Мыным потэ, тӥ туж быгатӥськоды адӟыны адямиез. Ну, как бы вот, адямиез, пушсэ, оло, нош азьланьзэ адӟыны быгатӥськоды. И мыным потэ, тӥни та быгатонлыкты юрттӥз-а кузпалдэс шедьтыны? Ну, да, наверное, юрттӥз, потому что, ну, мынам вань сыӵе сямы, да, мон валасько, верасько, озьыгес луэ но озьы табере, так? И вот мон кышноме, например, тоже со художница, да, тоже преподавательница, уже ӵош ужаськом и девятая школаын, и милям школа-интернат для одарённых. Вот, пумиським ми девятая школа искусствын, ку ужаськом вал, так, и вот мон вералля ини вал, открытый урок сётӥз вал со. И вот ми отын это самое пукиськом, и вот, и мон со, тани кышное шоры учкыса, соку ик малпай, кыӵе та умой кышно, наверное, луысал, и самое главное малпай, кыӵе со умой мама дыр луысал мынам нылпиослы. Малы со мынам вуиз йырам, озьы уг тодӥськы, так? И отысен ик кутскиз. Вот прямо в первую очередь даже малпай, что со кыӵе умой мама луысал мынам нылпиослы. То есть тӥ нырысьсэ адӟиды со адямиез? Уже адӟылэме вал со, бызьылэ вал, да, только-только вуиз со практикаын, так, только-только, так. Но мон дорын со ведь практикаын ӧй вал, мон, да, первый раз вот это. Вот, и собере ещё институт бере сое уже ӧтизы, значит, Александр Петрович Власов ӧтиз сое ужаны тоже, потому что со, ну, как бы, отличием дышетске вал, отличием практика быдтӥз, да, и собере ещё вот уже тодматским умой-умой. И озьы ик пӧрмиз, кызьы тӥ малпады? Ну, озьы луэ, да, озьыгес луэ. Но со, наверное, просто педагогический опыт, мар-а, адямиосты валан. Вот. Или Инмар сётэ тыныд озьы сыӵе валан. Тани лыкто дышетскыны, да? И мон учкисько, син шоразы учкисько, а шоразы учкисько, и мынам сразу кыӵе ке информация вуэ. Со мынам ученик луоз-а, уз-а, со ми дорын дышетскоз-а, уз-а, или со не до конца куштоз со, со милям ӧвӧл шуыса. Шонер выводъёс, йылпумъянъёс лэсьтӥ. Адӟиськоды адямиез, валаны быгатӥськоды, и азьпалзэ адӟиськоды. Ну, озьы луэ, да, даже мон даже нылпиослы как бы в шутку верасько вал, да, вот, ку тон бызёд, кытын тон дышетскод, кӧня аре бызёд, например, который курсын бызёд, да, со даже удалтылэ вал, да, тросэзлэн даже вот это, и мон кышканы кутски, да, и собере ещё мон шуисько, вот, блин, вот мон ведь это, озьы вераны ведь кулэ ӧвӧл, да, тон вӧсяськись адями, вот это собере валай, что али уг ни тыршиськы ни озьы, так, и мон тодӥсько вал даже, кыӵе курсын со бызёз, кытын дышетскоз. Удивительно даже, вот кызьы ке Инмар сётэ-а, мар-а вал, или кин сётэ вал со адӟонэз. Но сыӵе учыръёс туж трос вал, одӥг гинэ ӧй вал. Тӥледыз, тӥлесьтыд ужъёстэс адӟыса, шуом, ӧтьылӥзы Америкае но, Грецие, по-моему, сэре Москвае но. Кызьы тӥ ӧд кошке? Дак вот сыӵе со, ну вот, ну, наверное, мон даже, знаете, вот, да, вот эта художественная школаын, девятый школаын ужакум на, так, ведь мон ачим ноку преподаватель асме уг шуиськы вал. Мон художник, дышетски художник, мон художник луо. Оскалто, мар со преподавательская, и всё. Али тани 37, наверное, ар ужасько ни, да, вот это. А огъя малпасько, мар со, малы со кулэ мыным, вот это, мон ведь художник, туда-сюда, вот это, мон же суредасько, вот это. И вот со понна, конечно, самое, да, мыным жаль потэ вал вот школаез куштыны, да, нылпиосты дышетэм потэ вал, вот школаез куштыны, группаед вань тынад, да, и тон соосты дышетӥськод, и малпаськод, если мон кошки ке, да, кошки ке, так, соосты кин дышетоз вот это? Кин соосты вот, и малы ке вот синъёссы шоры учкыса, мыным, вот мыным предложение вал, значит, кошкыны, например, да, и тани, и Лос-Анджелесын суреданы, так, и Грециын реставрация лэсьтыны Москваысь ӧтьылӥзы, так, ӵош одӥг командаын, мынам ӵош дышетскем эшъёсы, так, и мон тани нылпиосты ведь тоже дышетӥськод ке, да, первый классысен, то есть это, ну, тани соос лыкто тон доры как первый класс, да, но соос не первый класс, тани четвёртый, пятый класс, так, и дышетыны кутскиськод искусстволы, так, и соос тынад сюлмад пыро, так, и малпаськод, соосты ведь тон ӧд дышеты, кызьы кошкод соос бордысь, вот, со синъёс монэ возизы. И, ну, конечно, ещё семья, кышно, ас нылпиос, да, и вот нылпиос, кудъёссэ мон дышетӥсько вал, так, ӧз лэзе музон интые кошкыны. Озьы ик шуом. Семьядэс сьӧрады басьтыны луэ вал дыр. Ну, Америкае ӧй басьтысал мон сое, кык арлы мыноно вал отчы ужаны. Вот, и кызьы соосты басьтысал. Тани Софрие но ӧтизы ужаны, да, отын даже руководителем ӧтизы. Но вот кызьы мон уже татын корка пуктӥ, да, татын мынам всё уже мынэ, ужа, и мон кошкысал отчы Софрине. Тоже ведь со, ну, как бы, хоть и должность, главный художник, туда-сюда, и собере мастерской сёто, инты сёто улыны, временное жильё, так, и вроде высший пилотаж. Со ведь Московской епархиысь вообще не просто. Мыным предложение не асьме, а Московской епархиысь, значит, это предложение вуылӥз, так. Но вот мон соглаш ӧй луы. И мон ещё вот малпасько, надо всегда, мыным вот кызьы собере малпасько, да, кызьы удмурт кылтэк, удмурт кырӟантэк мон отын уло вообще вот это. Али, конечно, телефондэ включить, пожалуйста, кылзӥськы любойзэ, да. А соку ведь озьы ӧй вал. Мыным кулэ вот это, мед кылӥськоз пелям удмурт кыл и удмурт кырӟан, мон всё равно удмурт пияш кылемын. А кызьы сэре тӥ прям сыӵе тып-тып удмурт, а кузпал быръиды ӟуч? А, ну, вот со, мон уже удмурт нылашъёс ӧз бызе. Ӟуч, наверное, озьы шуо. Но мон просто, мыным кулэ вал адями сыӵеез, да, кудъёсыз тоже искусствоен улэ. Потому что со, на самом деле, туж умой, ку кышно но карт одӥг ужез лэсьто. И со юрттэ, кудъёсыз шуо, кызьы мон кышноен ӵош ужалом, ӵош улом собере, да, кажной нунал адском озьы. А ми тани сомында ар уже ӵош ужаськом, гуртын но, школаын но, шуом, дак, и всё равно мӧзмиськом, мӧзмиськом. И огмылы, огмылы только юрттӥськом, и сыӵе ӧвӧл, например, раз гольтӥд тон мынам. Сыӵе ӧвӧл. Тӥ шудо адями. Ну, Казьмасысь мон, Казьмасъёс шудозь, наверное. Куке тӥ нылпи книгаосты суреданы кутскиды, журналъёсын оформлять кариды. Куке анай кылъя учебникез, учебник понна, шуом, кун премия басьтӥды. Анайды-атайды тазьы вешаз-а ты, брат, кыӵе тон пие молодец шуыса? А удмуртъёсты ведь мон даже мамалы, атайлы ушъяськыса но уг вуиськы вал, кызьы ке это самое. Мон огнам уже бабушкаен, дедушкаен улӥ, да, вот это, и шуом, ну, ушъяськеме прямо ӧй вал. И соос ведь, удмуртъёс ведь особо, шуом, ушъясесь ӧвӧл. Ушъясесь ӧвӧл нылпиоссэс. Вот это. Так что особо это самое, ну, ушъяло, наверное, верало вал умой кыл, но, ну, мынам аслам как бы ушъяськылэме ӧвӧл, да, вот это. И, может быть, милям выжы сыӵе, так? Тодо, что мон художник. Вот. Ну, маме ӧвӧл ни, тани атае вань, но со вера, кылэ тани радио пыр, телевизор пыр адӟе, вераськод, ну, ушъя, молодец, шуэ. Нош тӥ пиостэс ушъяськоды-а? Ну, творческой ужанзы понна ми кельше, и кызьы, ну, внукъёсмы понна, али внукъёс вань дак кык кузя, соосты яратыса, соосты ушъяськом, кызьы соос будо, вот это. Соос творческой адямиос тоже будэмын милям. Али тани мынам пичиез геймерской играми вал, да, вот это со ужа, Сергей мынам, да, компьютерын тани игры вань, геймерские, так, со полностью со играосты лэсьтэ, да, и со тани али из нескольких тысяч работ солэн десятку шедиз. И кулэ вал тани 18 марта тройку лидеров. Но вот шеди тройку лидеров, так, и кызьы мы переживали, а со мировой сыӵе, да, мировой уровень, так, и кӧня со уйёссэ ызьытэк, со компьютер сьӧрын ужаса, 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 вообще вот это ужан тӥни ужа, ещё дышетске вал, всё лэсьтэ вал, да. И солы со кельше, вот сое тоже тани и Питере но, Москвае но ӧтизы, Москвае ӧм лэзе, потому что университетэз ӧз на быдты на, да. Али тани Питере ӧтё вот это вроде коронавирус, но пока отложили, да. И малпаськод, вот тоже как сюлэм-то со пушкын, со пушкын тоже малпаськод, пӧрмоз-а, уз-а солэн со Питерын, но со шуэ, мынам со уже, мынам со, мон только сое яратӥсько, вот это, вот это. Вот. Вот тоже творческой адями та луэмын. Ну, наверное, туж умой, что вот ми улӥм ас коркамы, да, и соос пичиысен тоже ужаны кутскизы. Вот это. Мон трос пол верай вал, мон 20 ар корка почти что, 18 ар пуктӥ, да, как раз нылпиос пичиесь вал, да, и мон корка пуктӥсько но, пуктӥсько но, пуктӥсько. Соседъёс азьын но уже возьыт, коркае уг вуы но, уг вуы, так. И малпасько, вот ведь кӧня мон корка пуктӥсько, конца и края ӧвӧл, малпасько, да. И в то же время мыным кыӵе ке озарение луиз, дак зато ведь али пиосыд тынад быгато ни ужаны. Соос мар коско, соос лэсьтозы. И мар кулэ лэсьтыны, да, старшийез ачиз корка пуктӥзы ни мыным, да, аслыз, ну, со архитектор, дак со аслыз корка, значит, кык ар но ӧз пукты. Вот это сыӵе ӝог лэсьтӥз, чебер сыӵе корка. И ачиз проект, ачиз, ну, юрттӥм тоже лэсьтыны, да, асьмеос тоже киосын ещё тоже трос отын ужам, да. Но в то же время вот малпасько, вот со уже быгатэ аслыз не только суреданы корка, но пуктӥз, доказал, что быгатэ со. И электричество но мар но нуыны, и плитка но мар но тыриз ачиз, так. Со ведь туж умой, так. И среднеез тоже озьы ик, тоже вань квартираез, вань лэсьтыны быгатэ вот это. Ачиз лэсьтэ. Тӥ лэсьтыд со, адӟыса, юнме пуктэ 18 ар корка. Да, и вот соос дышизы. И вот мон малпасько, со дышетон, наверное, самой умоез вал. Что нылпиос мынам будӥзы, ужаса, корка юрттыса мыным пуктыны вот это. И трос профессиен соос валазы, кызьы можно ужаны. А вот со самый, наверное, вообще, наверное, самое главное со, по идее, это улыны сётон сюрес. Василий Николаевич, тӥледлы юанъёс быронтэм. Быронтэм. А нош программалэн хронометражез туж вакчи. Соин ик малпасько, та берпуметӥез пумиськон но ӧвӧл, туж бадӟым тау туннэ лыктэмды понна, туж бадӟым тау туннэ тунсыко вераськон понна. Тӥледлы тау ӧтемды понна. Тау. Туннэ тодматсконлы сётэм эфир дыр йылпумъяськиз. Выль куноен, выль улон сюресэн тодмато арня ортчыса. Огдышем дыре ӟеч луэ.